Rezeki, bèk neubeuleuh-beuleuh. Polisi. Kira lôn ni bukuli. Polisi, ya, rezeki, bèk bukuli saja. Apa? Supaya aman bak jalan itu, juga. Hai, telepon keunoe lom. Hai, telepon keunoe lom. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat pada droeneuh mandum. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Uroe nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak ureueng droeneuh teuntang informasi, bahwa dinoe ka dimeuhim laén lom, ka jipeubloe ubat laén lom oleh DPRA. Phon Yahya peue jipeugah, jicok péng 400 juta untuk jak kunjungi bak universiti di Amerika. Peubuet dikeunan. Peue alasan keunan? Peue jak pabéh-pabéh péng, jak wét-wét peugah bak universiti. Nyan ban jipeungeut bansa. Seudangkan uroe nyoe keuadaan bansa, musibah banjir jeuet-jeuet sagoe, musibah keumiskinan, musibah ideologi Aceh Merdeka jeuet-jeuet sagoe. Pakon han jipakèk biaya nyan untuk jak lakèe tanggung jaweueb, tanggung jaweueb teuhadap peusoalan Aceh? Ha, pakon? Jadi nyoe keuh peubodohan, peubohongan sabe-sabe nyang dilakukan lé awak DPRA nyan, baik pemerintahan maupun legislatif nyan. Jadi hana peureulèe lé awaknyan bak tanyoe. Saban jih hana lagèe na pemerintah ka. Jadi meuseunang-seunang lé nyan si ijak peue kheun u Moskow nyan peue kheun Peureté si Malik meusaké padub na lé péng ka jipabéh di Rusia nyan. Peue ijak bak peue jilom keunan. Jadi nyang keumeunang-meunang ka gah, ka hebat that nyan. Lheueh peubloe beudé, lheueh peububarkan teuntra, jak mita keuseunangan droe inan dum. Nyoe nyang lôn sabe-sabe peugah. Nyoe nyang harôh neupaham nyoe uroe kiban inoe musibah banjir di Teumieng. Ha, nyoe jipeugah teuh bak tanyoe, tanyoe peue jeuet tapeulaku, peue jeuet tabantu. Kiban tapeulaku, tanyoe tabantu, tanyoe korban. Ha? Nyang cok keuseunangan awaknyan, nyang cok sahoe péng awaknyan, nyang cok keubijakan awaknyan. Kiban yue bak tanyoe. Kiban di Aceh Selatan meunan cit banjir, Tamieng, Aceh Timu banjir, musibah di mana-mana. Tapi awaknyan jitem jak plot péng lom, jak seunang-seunang. Masalah péng awaknyan hana tapeuduli. Tapi nyoe peunderitaan bansa uroe nyoe, ideologi nyang ka jituka uroe nyoe, nyoe nyang jeuet masalah nyang paleng rayeuk. Na jipike peue 4 Desember uteue, peue nyang keuneuk peugöt? Na jipike peue na peurayaan 4 Desember sebagai tanggai bersejarah, sejarah mandum bansa Aceh hidup peue 4 Desember nyan adalah uroe keumeurdekaan bansa Aceh. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Tasambot keumeurdekaan, tapi di sisi laén awaknyan ka dikhianati keumeurdekaan. Nyoe pun nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe lôn di warong kopi, mudah-mudahan beudôh neudeungoe teungoh teuingat lôn. Lôn pat-pat nyang lôn duek, pat-pat nyang lôn dong, hana jak peuduli, pasti lôn peugah teuntang Aceh. Meunan cit ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe neusurukan beumeusapat bak 4 Desember nyoe ateueh nama bansa. Bék ateueh nama lôn, ateueh nama bansa. Nyoe nyang po Aceh nyoe bansa. Jak saban-saban mandum tanyoe meusapat bak saboh teumpat. Di kamoe mupreh inoe di dikeue Meuseujid Raya. Takonvoi Meusaho mandum. Bansigom donya bék na nyang hana jak. Bék jak ateueh nan lôn, jak ateueh nan droe mandum. Bék alasan ateueh Syeki hana jak bak ujoe. Pakon hana jak ateueh Syeki, neujak ateueh droeneuh. Meusaho 4 Desember nyoe, meuuroe raya nyoe, jak meuramin droe Banda Aceh. Jak tameuzikir, tameuseulaweuet keudroe di Banda Aceh keu meuseujid. Nyoe lôn peugah, nyoe dicok péng 400 juta, nyan nyang leumah 400 juta. Ijak peugah jak kunjungi universiti Amerika. Peubuet keunan, meunyoe peudeh jak keudroe jak u Arab, jak iba inong-inong janda u Arab inan. Peuseunang inong-inong janda, aneuk yatim, jak u haji. Oh, jeuet. Peue jak bak universiti, peubuet inan. Keu alasan mantong nyan. Pai diwét keunoe, diwét keudeh droe. Syedara-syedara lôn nyang beuneupham di uroe, maka beudôh bansa lôn, peuseulamat bansa, seulamat Aceh, seulamat mandum. Bék lé neumayeuem, bék lé neukalon-kalon, beudôh saban-saban nyoe. Bak 4 Desember nyoe beuteugerak teuh mandum, bék neuba ateueh nan lôn, bék neuba ateueh nan lôn, neuba ateueh nan droeneuh. Duta Sentral Revolusi Rakyat nyoe milék bansa, kon milék lôn. Di sinan rumoh nyang jeuet tameukeumpôi. Beuna wadah nyang jeuet tameukeumpôi. Nyoe nyang harôh neupham lé ulôn droe, syedara-syedara lôn. Peue jak meuhim jak u Amerika, nyang pat ureuëng si phon Yahya peue peugah watée nyan, watée jiék, berarti dipeuék bendera watée jeuet keutua DPRA. Nyoe teupat lom. Lheueh peugah garang sigoe ka lheueh. Nyan ban model meuhim. Soe laén mandum meuhim. Asai ka duek nyan ka teunang, ka na hubungan keunoe, hubungan keudeh, jak wét keunoe, wét keudeh, ka leumah. Bubuet nyang seumiké lom bendera, cit hana lé bendera nyang dari awai. Nyan sabe lôn peugah. Peugah lôn hana galak, peugah lé lôn benci. Kiban han tabenci ma awaknyan meuseunang-seunang. Geutanyoe meudeurita, rakyat meudeurita, jak wét-wét lé. Baroe ka lheueh jak si Muzakir Manaf. Moskow jak, Suria jak, apa kheun, Sayang that keu lôn bansa tu. Mantong inoe singoh beudôh syedara lôn. Nyoe ka watée teungoh jeuet lé tajok keu awaknyan, payah tasita harta-harta awaknyan. Bék nyang meueuforia. Hai tadeungoe bak jak peugah gaya that, kombatan akan disekolahkan u Amerika. Soe nyang disekolahkan u Amerika? Kon hana jak u Turki mantong. Istanbul inan, di Arab inan. Peuék ureuëng haji, catat ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng-ureuëng, apa kheun, janda-janda tinggai keu, baik dari janda yang dari keluarga-keluarga besar panglima-panglima tu, kon na. Nyang hana haji bak umrah kan jeuet cit. Ba umrah aneuk yatim nyang geutinggai lé almarhum kon jeuet. Peue peugah jak u Amerika, peue buet sikula Amerika, peue hana tuoh syarat jak sikula u Amerika. Bék jak peubeungai bansa. Harôh na rekomendasi peue, dari sikula peue, dari peue tanyoe. Kon jak-jak meunan. Lé nyan jak kunjungi lé, alasan mantong. Lôn hana peureulée lôn tanggapi nyan. Tapi ka jak peugah dum seubahagian nyan. Meunyoe awak partai PA ka na program jak sikula Amerika, hai nyan ipeubangai tanyoe, peupeubuet nyan. Watée tajak nyan beuna rekomendasi jeuet bahasa Inggris barô jeuet. Jak sikula Amerika. Na ipeurunoe bahasa Aceh inan. Nyan syedara-syedara lôn mandum, kru seumangat keu droeneuh, lôn lakée meuáh, kadang-kadang emosi disit. Uroe nyoe mari tafokus tanyoe bak 4 Desember nyoe, tameurumpok neujak lagée neujak, jak bak musabakah. Neujak lagée bak caramah, neujak lagée bak jak Jumat. Meukumpôi geutanyoe di Banda Aceh, tameuzikir, tameuseulaweuet, na mantong Maulid Nabi. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Jadi, mandum nyoe tarayakan keusadaran droe teuh lagée jak uroe raya. Beudôh nyang rumoh neutôb uroe nyan, neuteubiet bak jalan, hai neujak u Banda Aceh teubiet bak jalan. Beuleumah bak donya, bahwa nyoe tarayakan na uroe raya keumeurdekaan geutanyoe. Nyoe nyang lôn serukan bak droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Nyang bék neupeugét anarkis, nyang bék neupeugét keurusuhan. Peugét nyoe tanpa keurusuhan, tanpa anarkis, beumeuadat, beumeuadab bansa Aceh, bahwa geutanyoe punya hak untuk menyatakan sikap tanpa dengan kekerasan. Beudôh syedara lôn, peupo darah syedara lôn. Beudôh tameusapat-sapat, bék na lé nyang alasan nyoe alasan jéh. Jak tapeuseulamat nanggroe, jak tapeuseulamat bansa, jak tapeuseulamat agama, jak tapeuseulamat ulama. Maka oleh sebab nyan, lôn serukan bak gurée-gurée lôn ulama. Neuserukan bak dayah-dayah mandum neubeuzikir teubiet u lapangan dayah parade atau konvoi. Bak jalan raya neuteubiet meuhai neujak u Banda Aceh neuteubiet mandum neupeugét panggong-panggong apa kheun moto-moto komando. Jak peusambong dari Teumieng peusambong u Idi. U Langsa, Langsa keu Idi, Idi keu Peureulak, Peureulak keunoe laju-laju. Peusambong laju konvoi. Beuleumah bak donya bahwa bansa Aceh nyoe hana jiteurimong lé partai, hana peureulée lé partai untuk nyang meuseunang-seunang awaknyan. Peue jak ijok jak awaknyan u Amerika. Jak muprang panyang, jak muwét-wét awaknyan keupeue. Keureubeuen ureuëng dum jak seunang-seunang u Amerika inan. Göt that hana ék tadeungoe di ka. Nyoe beudôh syedara lôn mandum. Bék lé neuseungab droe. Nyoe harapan-harapan geutanyoe mandum. Nyan neusambong meutroh u Banda Aceh. Neuék treuk, neuék treuk. Neupeusiapkan, nyoe mantong na watée. Peusiapkan dana untuk neujak keudroe, neuuroe keudroe. Lôn kuuroe keudroe, droe neuuroe keudroe. Tameusaho inoe ikeue meusiat, tajak meuzikir, tajak meuseulaweuet. Tajak dapatkan sikap, beu teupeue oleh dunia, beu teupeue oleh Indonesia bahwa bansa Aceh hana jeuet jipeue-peue lé sepanjang masa. Tôb di partai-partai politik nyan. Hana peureulée lé nyan. Untuk jak peukaya awaknyan, jak mita jabatan awaknyan, jak peukeureuja awaknyan, geutanyoe nganggur. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Lôn beurangkapat lôn peugah haba hana jak yo-yo. Iteh peugah haba baru kopi pat jeuet keuneuk peugah. Nyoe pat lôn di Ulée Karing. Peue jih han jeuet peugah sapeue warong kopi makot. Oh, tapai. Ha, jroh syedara lôn kru seumangat keu droeneuh mandum, bansa lôn, bansa Aceh, bansigom donya. Teungku Safrijal, kru seumangat bék tuwoe neujak neupeukuat droe Azhari, Teungku Azhari, Kobra Kobra, Jafar Far, Nafis Ab, Aj UJB, Raisul Is Is, Raisul Is Is, Marzuki Isa, Denal Kemala, kru seumangat lôn jamak keu ureuëng droeneuh, nyoe lôn bak warong kopi. Nah, syedara-syedara lôn, lôn na di Ulée Karing Teungku Jamal Keumala. Jadi, neupeuingat bak ureuëng sekitar droeneuh, bak 4 Desember nyoe neujak mandum. Mita cara, bék peugah eunteuk hana ongkos, hana ini. Bék sampai jipeugasien sepanjang masa. Ha, ban jak mita cara meulalu uroe nyoe, kumpui péng beutroh keunoe Banda. Jadi, teuma memang hana péng. Ilôn pun lôn maté-maté, lôn mita cara ka 3 buleuen lôn ka di Aceh. Seumoga ureuëng droe meuneutém sapat, meuneutém rapat. Saban nasib, saban nasib nyoe. Awak nyoe nyang meuseunang, neuci bayangkan jak Amerika, kon haba bangai. Peue jak peuet bansa jak peugah jak kunjungi bak universiti Amerika. Tak bangai-bangai beuradu. Hana pri-pri peungeuet bansa. Uroe nyan beundera ipeugah watée na Saiful Yahya nyan. Memang muka-muka hana malée, muka teubai dulu. Deumi péng, deumi jabatan hana lé malée ureuëng bacut. Nyan keuh munafikun, musyrikun dan kafirun. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa.